Sekarang sebelum kita mulai, mari kita berdoa dulu agar apa yang kita pelajari hari ini bermanfaat bagi kita semua. Amin. Oke, biasanya ya. Oke, berdoanya dipimpin oleh Rajin. Rajin ya. Ya, Rajin. Sebelum memulai pelajaran, marilah kita berdoa dan mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Berdoa, mulai. Oke, terima kasih. Doa selesai. Semoga apa yang kita pelajari bermanfaat bagi kita semua ya. Amin. Dan juga bermanfaat bagi orang. Amin. Nah, sekarang sebelum Pana mulai pelajaran seperti biasa, Pana akan mengabsen. Biasanya Robert, Rafa, Rajasana, Nila. Nah, sekarang kita akan belajar mengenai materi, masih sama materi. Ya, tetapi kali ini kita akan belajar mengenai perkalian matriks. Perkalian matriks akan ya. Sekarang kira-kira siapa yang bisa menyebutkan penggunaan matriks dalam kehidupan sehari-hari? Tabel, iya, bagus. Ya, saat kita menggunakan tabel, kita membutuhkan baris dan kolom. Itu merupakan salah satu penggunaan. Hari ini kita akan belajar dengan sistem problem based learning atau PBL dengan metode diskusi dan presentasi. Ya. Nah, nanti setelah diskusi dan presentasi, kalian diharapkan dapat yang pertama. Apa yang pertama? Dapat menentukan hasil perkalian dua matrik. Kemudian yang kedua, yang pertama rekomendasi. Nah, yang kedua, dapat menerapkan sifat-sifat perkalian matriks. Kemudian yang ketiga, dapat menyelesaikan masalah kontekstual terkait perkalian matriks dengan tepat dan benar. Pak, masalah kontekstual itu apa, Pak? Masalah yang terkait dengan kehidupan sehari-hari. Contohnya apa? Ya, tadi itu kita membuat tabel. Itu merupakan masalah kontekstual. Masalahnya seperti ini anak-anakku. Masalahnya Pana ngambil masalah kontekstual. Masalah kontekstual. Ya. Ini. Nah. Yumi mencoba berdoa menghias karakter yang dia buat sendiri dan seterusnya. Ya, itu ada nanti silakan dipahami dulu. Itu ada di papan tulis permasalahannya, silakan diamati dulu. Diamati, dipahami. Itu ada permasalahan terkait dengan penjualan. Penjualan lampu hias karakter. Ya, jadi karakternya ada mobil, ada bola, dan ada stroberi. Ya, Yumi berjualan dari hari Senin, Selasa, dan Rabu. Kira-kira total penjualannya ada berapa? Ya, kemudian yang kedua itu berapa harga masing-masing produk jika Yumi ingin menaikkan harga masing-masing produk menjadi 2 kali lipat. Jadi kalau dinaikkan 2 kali lipat, maka harganya mobil berapa, harga karakter bola dan stroberi juga berapa nilai. Ya, kemudian ini berapa uang yang dihasilkan Yumi tiap harinya sebelum ada kenaikan harga. Nanti semuanya bisa kita cari selesainya, kita cari solusinya di RKPD yang nanti Pak memberikan. Jadi nanti Pak akan memberikan RKPD, sudah itu dengan langkah-langkahnya. Nanti kalian tinggal mengerjakan secara untuk mengikuti langkah-langkah yang sudah Pak Anak berikan. Ya, silakan dipahami dulu. Terlebih dahulu biar gampang Pak Anak bagi kelompoknya ya. Nah, Robert tidak jelas ini Robert. Nah,
Robert. Nah, ini Robert, Zaki pindah sebelah kanan ya. Ini bersama Ricky. Nah, ini bersama Ricky. Sekarang Pak Anang bagikan RKB. Tambah satu penalti. Ini babi, namanya babi. Ini rasa. Jangan lupa nama kelompoknya diisi, ketua kelompoknya siapa. Silakan diisi semuanya. Ini rajin ketuanya. Ya, silakan ditulis di situ ya. Nanti Pak Anang koreksinya apa? Ya, silakan saling bekerja sama, jangan ada yang silakan sendiri-sendiri. Gimana? Sudah ditanyakan? Ini Pak. Masih belum ya? Silakan dibahas terus ya. Iya, Pak. Ditanyakan? Apa ya? Ini juga beli namanya. Saya 35. 15. Sudah apa? Tanya. Jadi kalian hanya tinggal mengisi titik-titik yang ada jawabannya ya, tinggal diisikan di situ. Itu akan memudahkan kalian dalam mengerjakan masalah yang akan kita pecahkan. Ingat, dalam menyelesaikan masalah kalian juga bisa mencari informasi lewat mbah-mbah Google. Silakan mbah-mbah Google-nya dieksplorasi. Nah, cara pengerjaan seperti apa? Apa itu untuk referensi kalian? Ya, karena daripada mereka dibuat untuk melihat YouTube atau YouTube ini tidak perlu. Silakan sekarang saatnya HP kalian dipakai untuk sebagai referensi dalam mengerjakan soal yang ada di RKP ini. Jadi tinggal mengisi titik-titik yang sudah disiapkan Pak Anang di RKP-nya. Kurang 5 menit. Ya, silakan. HP-nya dipakai untuk mencari informasi aja ya. Ya, jadi nanti di situ di RKPD-nya di akhir pembelajaran itu ada simpulan mengenai pembelajaran kita hari ini. Ya, di situ sudah ada keterangannya, simpulannya.
silakan. Yang presentasi pertama siapa? Saudara apa? Satu kelompok, satu orang aja. Lihat kita bagaimana dulu. Saya bisa Gak mau maju duluan tadi. Dan apa berarti untuk yang apa ini? Mau menyampaikan informasi apa? Yang nomor satu jawabannya tadi ya. Oke, perhatikan benernya. Ada pesan tak apa? Oke, perhatikan semuanya. Di sini saya akan menjelaskan tentang harga masing-masing produk jika YAMI menaikkan harga masing-masing produk yang menjadi 2 kali lipat. Jadi harga masing-masing produk jika YAMI menaikkan harga masing-masing produk yang menjadi 2 kali lipat, yaitu untuk karakter mobil menjadi 40.000, karakter bola menjadi 50.000, strawberry menjadi 60.000. Jadi bisa disimpulkan bahwa Benar. Karakter bolanya berapa tadi nilainya? bolanya 50.000, 50.000. Kemudian karakter mobilnya 40.000, 40.000. Yang strawberry 60.000. iya, betul ya? Sama kan? Oke, sama. Kalau begitu, informasi awal yang kamu peroleh dari permasalahan itu apa? Silakan dibacakan. Perkalian skalar dengan suatu matriks dilakukan dengan cara mengalihkan skalar dengan setiap anggota matriks tersebut. Kemudian ada lagi? Sudah. Coba diulangi lagi nanti mungkin koordinator tidak mendengarkan dari koordinator. Perkalian skalar dengan suatu matriks dilakukan dengan cara mengalihkan skalar dengan setiap anggota matriks tersebut. Ya, berarti ini Bapak sudah memperoleh kesimpulan bahwa apabila skala atau suatu bilangan dikalikan dengan matriks, maka setiap anggota matriksnya harus dikalikan dengan skalarnya. Ya, itu ya. Ya. Nah, ada yang ingin tanggapi lagi? Gak ada ya? Tapi sudah silakan duduk Bapak. Terima kasih Bapak. Nah, berikutnya untuk yang penyaji kedua dan ketiga, Febri ya. Ya, silakan Febri. Febri sudah katakan duluan gini-gini, semangat sekali Febri. Ya, Febri. Nah, silakan dibacakan hasilnya. Yang lainnya perhatikan ya. Nah, ini dari kelompoknya Febri. Silakan. Ya, jadi uangnya dikasih. Ini berarti pertanyaan nomor 2. Oke, pertanyaan nomor 2 akan dijawab oleh temannya Febri. Jadi uang yang dihasilkan di unit tiap harinya sebelum ada kenaikan harga adalah mobil 380.000, bola 230.000, strawberry 205.000. Jadi totalnya 815.000. Totalnya berapa tadi totalnya? 815.000. 815.000. Sama kan? Ya. Sama semua ya. Oke, kemudian kesimpulan apa yang kamu peroleh dari pertanyaan nomor 2 tadi? Jadi matrik A sebetulnya 3 kali 3. Ya, perjuangannya 3 kali 3. Betul ya? Oke, terus Matrik B sebetulnya 3 kali 1. matrik B itu berarti yang karakter bola, mobil, dan strawberry ya? Ya. Oke, perjuangannya 3 kali 1 ya, betul. Kemudian Perkalian 2 matrik bisa dilakukan jika banyak garis matrik 1 sama dengan banyak garis matrik 2. ya itu kesimpulan awalnya, tapi banyak baris matriks yang pertama sama dengan banyak Garis baris pada matriks yang kedua. Silakan mungkin ada yang tanya, ada yang ditanggapi. Sudah benar atau belum sebenarnya? Betul semua. Oh, Robert, ini Robert, ya Robert atau Robert? Tadi kan PDB menunjukkan jika banyak baris matrik 1 sama dengan banyak baris 2. Tahu? Kemarin yang kita tolong Pak, baris. Maksudnya yang matrik pertama atau kedua kalau Dua. lama, pertama ya. Oke, berarti begini. Kalau kita akan mengalihkan matriks harus dilihat ordonya dulu. Ya. Apabila banyak kolom
di matriks yang pertama sama dengan banyak baris di matriks yang kedua, maka kedua matriks tersebut bisa kita kalikan. Ya, tadi berarti yang baris di matriks pertama diganti dengan kolom ya. Oke, terima kasih Ferdi. Silakan berdiri. Nah, sudah silakan masuk ke huruf kit. Itu ada minyak. Silakan Robert, Rajin, Kapa, dan Ferdi. Pakai nickname ya. Mau pakai nama sebenarnya juga boleh. Silakan. Pakai nama apa? Rapodi. Sudah dimasukkan minyak? Nickname-nya terserah. Terserah nickname-nya. Ayo nickname terserah nickname-nya. Silakan. Sokol TM. Ferdian, Sobol, Rago. Ya, siapa lagi? Tinggal 2 orang. Klasi, Kirana. Ini siapa Klasi bukan yang ngerek? Rafa ya? Oke, siap. Dewer, Pak. Siap ya, kita mulai ya, Mas, ya. Kuring Dewer. Nah, ini pergantian matriks. Siap-siap, siap-siap. Ini sudah muncul tulisan ini. Syarat pergantian 2 matriks. Bentar, silakan itu. Ayo, dipilih yang merah, yang hijau, silakan. Belum habis artinya 34 detik lagi.
matriks bisa kita kalikan, harus melihat kurdunya. Dilihat banyak kolom di matriks pertama harus sama dengan banyak baris di matriks yang kedua. Itu syarat perkalian dua matriks. Kemudian kesimpulan berikutnya, ini kesimpulan berikutnya bahwa nah ini kesimpulan yang akan kita peroleh adalah seperti ini ya. Untuk perkalian skala dengan matriks, berarti kita tinggal mengalikan skala dengan masing-masing anggota matriksnya. Ini ya. Kemudian untuk perkalian dua matriks, kesimpulannya ini. Nah, ya. Jadi kalau kita mengalihkan dua matriks, ingat mengalihkan baris dengan kolom, baris dengan kolom, baris dengan kolom. Itu yang akan kita lakukan. Kemudian kesimpulan berikutnya, bagaimana dengan syarat dan sifat-sifat matriks untuk perkalian? Syaratnya matriks tadi ya. Jadi dua matriks bisa kita kalikan apabila banyak kolom di matriks pertama sama dengan banyak baris di matriks yang kedua. Kemudian berikutnya, ini sifat-sifatnya. Ternyata di perkalian matriks berlaku sifat yang pertama asosiatif, yang kedua distributif, kemudian yang ketiga apabila matriks dikalikan dengan matriks identitas, hasilnya adalah matriks itu sendiri. Pak, bagaimana dengan sifat komutatif, Pak? Nah, ternyata sifat komutatif tidak berlaku di perkalian matriks. Ya, jadi sifat komutatif hanya berlaku di penjumlahan matriks. Ya, itu yang sudah kita pelajari. Nah, itu yang sudah kita pelajari. Ada ditanyakan atau belum? Sudah ada ya? Nah, sebelum kita berdoa, kita kerjakan dulu transformatifnya. Transformatif, kerjakan. Ya, sudah selesai transformatifnya ya. Silakan dikumpulkan. Oke ya. Nah, sebagai refleksi dari kegiatan ini, tadi apakah LKPD membantu kalian dalam mempelajari materi perkalian matriks? Ya. Kira-kira kesulitannya apa kalau Planet memberikan matriks tadi dengan LKPD? Apakah ada kesulitan? Tidak ada ya. Nah, sekarang kalau tadi Planet memberikan pembelajarannya menggunakan LKPD berarti sudah sesuai atau tidak? Sesuai ya. Nah, sekarang mungkin ada yang ditanyakan atau belum atau tidak? Rajin ya, apa rajin? Semisal ada pertanyaan, ada soal matriks A pangkat 2, bagaimana cara mengerjakannya, Pak? Matriks A pangkat 2, oh berarti seperti bila berpangkat ya? Ya. Kira-kira ada yang membantu Pak Anya menjawabnya? Rafa, ya Rafa. Dengan mengalihkan matriks A. Iya, berarti kalau ada matriks dipangkatkan, berarti sama konsepnya dengan bilang berpangkat. Berarti matriks misalkan tadi A pangkat 2, maka jawabannya adalah matriks A dikalikan dengan matriks A. Berarti kalau matriks A pangkat 3 bagaimana? Ya. Matriks A kali matriks A kali matriks A. Ya, bagus sekali pertanyaan tadi ya. Yakin? Saya kira itu dari Pak Ana pembelajarannya. Semoga